Okay, שלום everybody, מען האלט דא סימן רמ ו, סעיף ד'. נישט אזוי גרויס, אבער פשוט אפשר מיטהאלטן, מיטטראכטן אביסל. און afterwards, מארגן גייט זיין ווייטער זיין די זעלבע זאכן, און נאכדעם קומט מער זייער נוגע'דיגע זאכן like שיקן בריוון, ערב שבת נאך שבת שיקן messenger type of thing, then איז אנדערע זאכן גיין אויף א שיף ערב שבת ווען מען מעג ארויסגיין ווען נישט. היינט דארף מען צולייגן אביסל קאפ, נישט קיין, נישט צו נוגע. זאגט די הייליגע מחבר, סעיף ד', ישראל שהשכיר שוורים לאינו יהודי לחרוש בהם. א מען האט געלערנט נעכטן אזוי, מען האט געלערנט, מען האט געלערנט אז ס'איז דא א איסור אויף א בהמה, א מענטש א בהמה וואס באלאנגט פאר א מענטש own ט א בהמה, איז די בהמה טאר נישט ארבעטן אין שבת. אפילו עס איז זיינס, אפילו עס באלאנגט, אפילו ער האט עס געבארגט פאר א גוי, איז אויך דא א איסור. זיי האבן געהאט געזען, כלים האט נישט קיין פראבלעם, right? So מ'קען נישט צוגלייכן let's say א קאר אדער די זאכן גייט נישט אריין אזוי ווי א בהמה, ווייל א קאר האט האבן א דין אזוי ווי א כלי. און א כלי האט מען געזאגט, אונז נעמט מען אן אז א כלי איז נישט דא קיין איסור צו ארבעטן דיין כלים אויף שבת, נאר אויב דו געסט עס, נאר אויב ס'איז א כלי וואס מאכט א איסור דאורייתא, און מען געט עס דווקא ערב שבת, אבער מען האט גראדע געזען אז מען געסט עס יום חמישי נישט קיין פראבלעם. גראדע someone asked me אזוי א שאלה, I remember you busy with this ביאור הלכה, אז דווקא דווקא א דאורייתא'דיגע זאך, דאס האט מען גע'אסר'ט שבת, ערב שבת, אבער א דרבנן איז משמע פון די ביאור הלכה נישט. מען האט געזען אז שפעטער איז דא א שטיקל סתירה maybe, ס'דא תירוצים אויף דעם. אבער ערב שבת פשט מען מעג. די איז די שאלה איז וואס איז מיט א electric car? Someone has a Tesla let's say there's electric car, electric car פשטות ארבעט נישט מיט יא מיט קיין פייער. מסתמא איז נישט קיין דאורייתא, איז אויב נישט קען עס וואלט געווען גרינגער טאקע אפילו ערב שבת קענסטו אים געבן אזא פארדינגען אזא קאר. ס'דא ס'דא א גרויסע איד א גרויסע תלמיד חכם ר' שלמה מילער ער האלט אז א קאר איז דא א פראבלעם פון מכה בפטיש. א נייע אזוי האלט איך, האלט כאילו ווען דו צינדסט עס אן ענדיגסטו עס זאל קענען ארבעטן, מ'קען זיך מ'קען זיך ארומשלאגן אויף דעם but that's why electric car is not כאילו all the way easy, if not וואלט געווען סאך גרינגער. Electric car צינדסטו נישט אן. צינדסט נישט אן. וואס הייסט? טוט זיך פון זיך אליין רעדסטו? ס'איז אן, ס'איז basically you just put it in the on all the time? ס'איז נאט on, but דו וואקסט אריין אין די קאר. Second detects your phone. No no but ס'איז נישט אז ס'צינדט זיך אן א זאך. Doesn't make a noise you starting your motor. די חיות let's say wasn't there before די כח צו פארן. ס'כאפט די חיות ווען ווען ס'. Whatever makes it work but it works, איך האב something makes it work. Okay מ'קען זיך דינגען אויף דעם ווייל ס'איז נישט קלאר ווי שטייט די איסור בכלל, ער וויל עס דומה זיין קען עס איז מוליד די זאך בריח, ס'איז שווער but די פראבלעם פאנגט זיך אן וואס איז בכלל electric? We're not gonna go into it because איך ווייס נישט קלאר די תירוץ, אביסל א שווערע ווארט וואס איז electric היינט? וואס פאר א איסור איז? איז אסאך ווילן טאקע דאס טענה'ן אז ס'הייסט אזוי ווי מכה בפטיש געדאנק. ס'איז זיכער אז ס'זעהט נישט אויס גוט אין די מענטש'ס אויגן אבער ווער זאגט אז ס'זעהט נישט אויס גוט אין מענטש'ס אויגן קען מען נישט מתיר זיין ערב שבת ווען די גוי טוט עס נישט דו טוסט עס. שוין. איי ס'דא א סתירה, מ'האט גראדע געזעהן, נישט סתירה, ס'דא א שטיקל קשיא, שפעטער זעהט מען א איסור דרבנן וואס איז מ'האט גע'אסר'ט, שפעטער ביי כרמלית גראדע דארט, האט מען געהאט, מ'האט נישט אויסגעשמועסט, ס'קען זיין ס'דא תירוצים, דער רבי שלמה קלוגער אין תשובות טוב טעם ודעת ברענגט געוויסע תירוצים אז די יענע פלאץ רעדט מען פון א כרמלית, okay ס'איז א ערגערע type of דרבנן, אבער א נארמאלע דרבנן, לכאורה איז אזוי ווי יענע ביאור הלכה, זאל זיין טאקע בעסער. אונז האבן געווארן פארקראכן דא. אונז האלטן דא בעצם אזוי, אונז האבן געזאגט אז א כלי מעג ארבעטן, א בהמה טאר נישט ארבעטן, דאס איז געווען די ערשטע פאר סעיפים. יעצט העט מען רעדן וואס איז די דין אויב איינער האט א א בהמה בשותפות, אדער ער געבט ער וויל עס געבן צו א גוי. יא, maybe it's not so נוגע, but ס'דא א מענטש וואס האט let's say א farm, און ער own ט עס צוזאמען מיט א גוי, אדער איך ווייס דזשעי ענד דזשעי cream cheese maybe works אזוי, אדער what that farm called גוי, private farm maybe, I don't know. די זאך איז אזוי, לאמיר זעהן, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ד', ישראל שהשכיר, ער האט פארדינגען זיין שוורים לאינו יהודי, לחרוש בהם וחורש בהם, ער האט עס פארדינגען פאר א גוי, און די גוי אקערט מיט דעם, איז יש מתירים אם קיבל לאינו יהודי אחריות מיתה, גזילה וגניבה יקרא וזילה. איז דא מתירים וואס האלטן אזוי, אז ווען קען ער ארבעטן? אויב די גוי האט זיך אונטערגענומען די אחריות פון אויב ס'ווערט גע'גנב'עט, ויקרא וזילה, וואס הייסט יקרא וזילה? יקרא וזילה מיינט אז אפילו ס'וועט ווערן טייער, let's say it's worth now five hundred dollars די בהמה. איז אויב ס'וועט ווערן טייערער פארדינט די גוי, און אויב ס'ווערט ביליגער דארף די גוי באצאלן פאר דעם. דאס הייסט כאילו אין אנדערע ווערטער ער נעמט עס אונטער אזוי ווי ס'איז זיינס אחריות אינגאנצן, איז דא די ערשטע שיטה האלט אז ס'איז מותר. יש אומרים שכיוון שאין היהודי יכול למכרן אם ירצה, ער קען עס נישט פארקויפן אויב ער וויל, נקרא בהמת ישראל, ואין למטה בסימן זה, וואס די מ'גייט אננעמען מער ווייניגער ווי די ערשטע שיטה אז אויב ער נעמט זיך אונטער אחריות מיט יקרב זילה טייער און ביליגער איז הייסט האלט זיך אזוי פאר די גוי מ'מעג עס נוצן. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן כ' אם קיבל עליו על ידי זה הווה כבהמה כמו של אינו יהודי ומותר לחרוש בו בשבת דורך דעם ווערט עס אזוי ווי די גוי'ס ואף על פי שמחזירה בעין אפילו ער געבט צוריק די זעלבע בהמה גייט ער צוריק געבן צום באלעבאס אם לא יקרה לו כלום אויב ס'געשעט נישט גארנישט געבט ער צוריק די בהמה די בהמה האב איך גענומען די בהמה געב איך צוריק מכל מקום השתא ברשות אינו יהודי קאי לגמרי יעצט הייסט עס אינגאנצן אין דער גוי'ס רשות ממילא איז מותר כיוון שגם לא יקרב זילה ברשותו היא. און די בארנעם איז א מזל שערי ציון, כ"ד, אז אויב ער וואלט זיך נישט אונטערגענומען די יקרה וזולה די וואס ווערט מער טייערער אדער ביליגער, וואלט ער געהייסן אזוי ווי א שואל, און טאקע די דין איז פון א שואל איז די דין אז אז עס איז אסור. דארף זיין ממש אין זיין רשות, ס'זאל זיין הייסן זיין זיינס. ואין למטה, דהיינו דשני יש מתירין הכתוב שם, וגם הגה בסוף הסימן, מוכח דסבירא להו כדעת המתירין זיי נעמען אן אזוי ווי די מתירים. היי. אם ישראל ואינו יהודי שותפין בבהמה, א יהודי און א גוי זענען שותפין אין א בהמה, איז מותר לעשות בהם אינו יהודי מלאכה בשבת על ידי שיתנה עם האינו יהודי בתחילה כשקנו אותה שיטול לאינו יהודי בשבת וישראל בחול. בעצם אזא זאך וואס האבן מיר געזען אז ווען ס'איז דא א אריס ער נעמט זיך אונטער צו ארבעטן אין א פעלד, איז געשטאנען דארט דארף מען זיך גלייך אונטערנעמען אז איך האב נישט גארנישט מיט שבת, די זעלבע געדאנק שטייט דא אז די די בהמה וועט בלאנגען פאר די גוי אין שבת, ער וועט קענען ארבעטן פארדינגען ביזנעס וואס ער וויל טון מיט דעם קען ער טון מיט דעם, און איך וועל האבן א אנדערע טאג אנשטאטס דעם, און אויב ער נעמט זיך אונטער גלייך איז מותר און אויב נישט די זעלבע זאך זעט עס אויס אזוי ווי ער צאלט מיך א פרייטאג אנשטאטס די שבת. ממילא זעט עס אויס ווען ער ארבעט שבת, זעט אויס ווי ער ארבעט פאר מיך. ואם לא התנה מתחילה, אסור אף על פי שהתנה אחר כך. אויב מ'האט נישט אפגעמאכט גלייך, איז אסור אויב אפילו ער מאכט אפ אויף די תנאי שפעטער. לאמיר זאל מאכן א break דא אביסל צו לאנג, לאמיר מאכן די משנה ביז דערווייל. סעיף קטן כ"ב, בתחילה כשקנו, מ'דארף זיך גלייך ווען מ'נעמט עס דארף מען זיך אזוי אונטערנעמען, און מאכן די תנאי אז די גוי גייט האבן שבת און ער וועט האבן א אנדערע טאג אנשטאט דעם, let's say פרייטאג. ונמצא דלא קניה הבהמה לישראל כלל ביום השבת, שבת האט די איד בכלל נישט מיט דעם, ואז אחר כך מותרין אפילו לחלוק בשווה, מעג מען זיך צעטיילן בשווה, ואין בזה משום שכר שבת, דאס הייסט ס'איז נישט אזוי ווי ער באצאלט אים זונטאג אדער פרייטאג אנשטאטס שבת, פארוואס? כמו שכתוב בסימן רמ ו רמ ה סעיף ב', וואס שטייט דארט? דארט שטייט אז אויב ער צאלט אים, אויב ער נעמט זיך גלייך אונטער, פשט די טאג איז נישט פאר אים, ממילא הייסט עס אזוי ווי, קיצור ארבעט נישט פאר אים, נישט דא קיין מראית העין. יא, next. וגם דאז אפילו אם אחריות שניהם בשווה כל ימות השבוע, בין בחול בין בשבת מותר. דאס הייסט בעצם אחריות אויב ס'גייט געשען עפעס צו די בהמה איז ביידע, אויב ס'ווערט געהארגעט אדער whatever happens, גייען ביידע זיין שולדיג אין די געלט. כאילו ביידע זיין נעמען אחריות אויף די זאך, אבער וויבאלד ער האט נישט אין דעם אין שבת איז עס נישט קיין פראבלעם. ואם לא התנה מתחילה, אויב מען האט נישט אפגעמאכט גלייך, אלא לאחר שנשתתפו אמר לו טול אתה בשבת ואני בחול, איז אף אם נאמר שאין איסור בזה מחמת שביתת בהמתו, אפילו מען וועט זאגן אזוי אז ס'הייסט ס'דא צוויי שאלות דא, ס'איז שאלה פון שביתת בהמה, בהמה דארף רוען, און נאכדעם דא די שאלה פון מאכן געלט אויף שבת. האלט ער אזוי, אפילו איך, מ'האט זיך, מ'האט זיך אונטערגענומען שפעטער, איז שביתת בהמתו וועט נישט זיין ווייל ס'איז יעצט באלאנגט עס פאר די גוי, כיוון שיש לאינו יהודי חלק בו, ס'באלאנגט די חלק פאר די גוי, ועל כרחו של ישראל עושה מלאכה, ער פרעגט מיך נישט, ער טוט עס געצווינגענערהייט, איז מען נישט עובר אויף די פראבלעם פון שביתת בהמתו איז אדער נישט עובר, כל מקום אסור דבכל זה הוא נוטל יום אחד כנגד כנגד יום השבת, והוי שכר שבת בלא הבלעה, הייסט אז ער נעמט דעם שבת, הייסט ער נעמט איינע פון די טאג, איז א פרייטאג אנשטאטס די שבת, ממילא הייסט עס א פראבלעם פון שכר שבת. If it is a way א מענטש קען עס אויסארבעטן אז ס'זאל זיין בהבלעה וואלט געווען א היתר. איז אין די ס'דא אין מנחת יצחק, מנחת יצחק שמועסט אויס די אז אפילו ווען ער זאגט, דא זאגט מען אזוי אז שביתת שבת איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל ער זאגט אים נעם די איין טאג אנשטאטס די טאג, דאס העלפט אוועקצונעמען די פראבלעם פון שביתת בהמתו, פארוואס? ער זאגט אזוי אפילו אפילו א מענטש וועט זאגן אפילו אין די גוי'אישע וועלט אזא מין מהלך ארבעט נישט, doesn't mean anything, האלט ער אז מען דין תורה ווערט עס יא אזוי ווי די גוי'ס ממילא איז עס מותר. און ער זאגט נאך א זאך וואס איז אינטערעסאנט פאר געוויסע מענטשן, what's with stocks? איינער וויל קויפן stocks אין א shares אין א סטאק אין stocks איז די איז מען האט שוין געהאט געזאגט אזוי ס'איז דא וואס קען זיין מ'דארף יעדעס מאל בעצם אדורך רעדן די זאך רוב מאל קען זיין ס'נישט קיין פראבלעם ר' משה האלט אז אויב דו האסט נישט קיין שום מימרא בכלל אין די whole ביזנעס then you allowed to buy a stock and most people האבן נישט גארנישט קיין they don't have a say סך הכל דו ביסט אפשר אויף א board און דו קענסט אמאל אפשר vote ן יא אבער זייער שוואך גארנישט האלט ר' משה האלט if you don't have no say אין די ביזנעס that's called ביסט א ביסט א nothing. Basically רוב מענטשן ניין די right. אבער ר' מנחת יצחק קען זיין ס'קען זיין אז דא ארבעט ער נישט מיט דעם אבער אפילו אין א פאל ווי let's say דו האסט יא א געוויסע חלק ווי ביי let's say גאר א גרויסע share אדער א פאל ווי דו באקומסט יא א שטיקל חלק איז let's say אבער די מענטשן וועלן דיך זאגן איך וויל נישט מאכן מיט דיך אזא תנאי איך וויל נישט מאכן מיט דיך א תנאי אז שבת איז מיך און דיך, איך ווייס נישט, you mixing me up, ס'איז דא rules דא, יעדער האט א שייכות אין די גאנצע זאך, יא, פארשטייסט, האט פאנגט אן מורא צו האבן, דו באקומסט שוין שבת מיט יום טוב איז דיינס און זונטאג איז מיינס, he קענט טעיק דיס האול מצב. וואס א מענטש קען יא טון, זאגט ער, דארפסט נישט נעמען, אפילו ער לאזט דיך נישט זיין אזא מין שותף אין די גאנצע זאך, וואס דו קענסט טון איז דו פריוואט קענסט גיין נעמען א גוי, נעמסט א גוי וואס נעמט א שותף אין דיין shares באקומט ער א חלק, און מיט אים זאגסטו אז אין שבת וועט ער האבן א חלק אין דעם. אינטערעסאנטע type of אויסארבעטן די זאך. שוין. איז אויך דא געשטאנען אזוי, כאטש אפילו ער האט. ווי אז שבת איז די שטערקסטע טאג. הא? ווי אז שבת איז די שטערקסטע טאג. ווענדט זיך פארוואס. יא, if it's amusement park, יא, שבת gonna be the best. What happens in this happens to be the stock somehow שבת. ח. And we have to know. ס'איז די שאלה וואס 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 די deal וואס ער מאכט מיט דעם, that's די תשובה. Okay. ס'דא וועגן וויאזוי אויסצוארבעטן אז מ'זאל נישט צו סאך פארלירן. All these people what they do with their nursing homes, זיי פארלירן נישט קיין כמעט קיין געלט דארט. זאגט די הייליגע חב ד, וואס שטייט חב ד? אויב מ'האט זיך נישט אונטערגענומען גלייך אף על פי שהתנה אחר כך איז איז נישט גוט. אף על פי שהתנה. ס'זאגט אזוי, ס'דא געוויסע, אגב, שוין לאמיר לערנען אינעווענדיג. מלשון זה משמע, דכל שכן דאם לא התנה כלל דאסור. די כאטש וויל איך האב איך אונטערגענומען, ער האט געמאכט די תנאים, I'm sorry העלפט עס נישט. משמע אויב וואלט זיך נישט אונטערגענומען וואלט זיכער נישט געווען גוט. ובית יוסף מצדד לומר, דאם לאחר שנשתתפו לא התנה, אויב נאכדעם האט ער זיך נישט געמאכט די תנאי, לא מטא לעתה, אלא חולקין סתם, השכר כל השבוע בשווה, דשרי. ער ברענגט שיטות וואס האלטן אז ס'מותר, דאכט זיך א ריב"ש. דהוא נוטל שכר שבת בהלוואה, ער נעמט עס אויסגעמישט מיט די גאנצע וואך. וואס איז שביתת בהמתו? סבירא ליה דאין כאן, מ'איז נישט עובר אויף שביתת בהמה, פארוואס? דהיינו הוא דעושה בעל כרחו, בשבת מחמת חלקו שיש לו. די גוי פרעגט אים נישט קיין קשיות, ער צווינגט אים צו זאגן, ער צווינגט אים צו ארבעטן, ממילא איז נישט עובר אויף דעם אויף שביתת בהמה, א גוי וואס איז א שותף אין די בהמה און פייפט דיך אן און ארבעט בעל כרחו, האלט די שיטה אז דאס איז עובר, ואך דאס איז איסור מתחילה כשנשתתף, שהיו לו לכשיעשה בהמה מלאכה בשבת והוה ליה להתנות מתחילה טול אתה עיין שם בבית יוסף, אפילו די אפמאך איז דא א פראבלעם מיט די אפמאך, אבער אז דו האסט נישט געדארפט אזוי טוהן האסט געדארפט טראכטן גייט ארבעטן, אבער יעצט אז מ'האלט שוין דערנאך, מ'האלט שוין דערנאך איז מותר, אמנם בלשון השולחן ערוך, משמע לא מצוה לסמוך על זה למעשה, דעת אפילו לפי דעת הבית יוסף, דהיינו זענען נישט שביתת בהמתו, אין להתיר לחלוק סתם אחר כך אלא במקום הפסד גדול. אז מ'טאר זיך נישט צוטיילן די למעשה מיט די געלט נאר ביי הפסד גדול לפי דעת הרמא לעיל רמ ה סעיף א' בהגה משמע גברם די יש לסמוך על זה אויף די רמא אבער דארף געדענקען אז אז איינער איז א ספרדישער דא דארט א מחבר די מחבר האלט נישט פון דעם מחבר האלט אז אויב ס'איז דא געלט אפילו מען האט זיך אונטערגענומען די תנאי און יענער פאלגט נישט, it's not the right thing, איז אפילו יעצט אז ס'איז דא געלט, איז אפילו ביי הפסד גדול דאכט זיך ס'איז דא א שיטה, I think it's די שיטת הרמב ם over there, וואס האלט אז למעשה קען מען נישט נעמען די געלט. אבער רמ א האלט אז ס'איז דא אסאך געלט, ביי הפסד גדול קען מען זיך יא צוטיילן בשווה. כ ה, וואס איז געשטאנען דא כ ה? Next. What? ס'איז ווייטער, איך האב. יא, שוין בכ ה. זאג איך ואם יל ואם ילוה אותו לאיין אידי. בהלוואה גמירא, ער גייט מאכן א אנדערע, he's trying to do א אנדערע מהלך כדי צו קענען זיך ארויסדרייען פון די פראבלעם פון שביתת בהמתו, געבט ער די בהמה פאר די גוי און ער זאגט אים כאילו עס מאכט עס אויף א מלווה, ס'הייסט אזוי, שיהא רשות בידו להוציא אם ירצה שלא ברשות ישראל, די גוי זאל קענען טוהן מיט די בהמה פארקויפן אן פרעגן anything די איד, ויזקוף הדמים על האינו יהודי, און די געלט עט ארויף גיין אויף די גוי, און די גוי ואחריות השוורים על האינו יהודי מותר איז עס מותר, ס'הייסט אז ער גייט צאלן געלט פאר דעם פאר די פאר די בהמה אויב ער אויב ער גייט עס נוצן, ויש מתירים, איז א ענדליכע זאך, אפילו לא יהא רשות בידו אינו יהודי להוציאם, אפילו די גוי האט נישט קיין רשות ממש צו פארקויפן, על ידי שיזקוף הדמים על האינו יהודי במלוה, ויחזור האינו יהודי ויעשה אפותיקי. דאס הייסט ער טוט ענדליך, ער זאגט אזוי, ער זאגט דאך בעצם ס'איז דיינס, דו וואלסט געדארפט קענען טון וואס דו ווילסט, נאר איך מאך אפותיקי, אפותיקי מיינט פירוש פוטא האי קאי, כלומר לא יהיה לך פרעון אלא מזה, איך גיי נאר נעמען, איך גיי ווערן באצאלט פון מיין מלווה, דאס הייסט די בהמה איז דיינס, ביסט מיך שולדיג געלט, ווי גיי איך נעמען מיין געלט? פון די בהמה. so ער קען נישט אויסנוצן די בהמה, ער קען נישט למעשה פארקויפן די בהמה, פארוואס? ווייל די בהמה באלאנגט פאר די, גייסטו מוזן צוריקגעבן ווייל ס'איז דא אפותיקי פון דעם, איז די שיטה האלט אפילו אזוי, וויבאלד ס'איז באמת דיינס, דאס אז דאס איז א אז ס'איז אפותיקי שטערט נישט און ס'הייסט נאכאלץ די גוי'ס בהמה און מ'מעג. או יהרהם, פירוש משכון מלשון ישמעאל הייסט רהנה, רהן, אצלו, ער געבט עס פאר א משכון אויך די זעלבע געדאנק אז די איד, כאילו ס'ליגט ביי די איד'ס רשות אלס משכון ביז ער באצאלט זיין געלט, ובלבד שלא יאמר לו מעכשיו, זאל נישט זאגן מעכשיו, וואס הייסט מעכשיו? זאל נישט זאגן אז אויב דו באצאלסט נישט ווערט עס שוין פון יעצט דיינס, ווייל אויב אזוי קומט עס אויס אז למפרע איז עס שבת געווען זיינס. שוין, לאמיר אויס, לאמיר פארן דא אין די משנה ברורה, ס'איז קטן כ ו, שטימט? דארט האלט מען? אדער כ ה? כ ה? כ ה. ויזקף הדמים, היינו ששם אותם בדמים, ער שאצט די געלט, ס'איז די בהמה, ווי סאך ס'ווערט, כפי מה שהיא עכשיו, ואם תתייקר או תוזל, ס'ווערט טייערער אדער ביליגער, יהיה הכל ברשותו פון די גוי. אפילו הכי, התנה גם כן שיהא רשות בידו להוציאם, די גוי זאל קענען ארויסנעמען און פארקויפן. סבירא ליה כדאתית יש אומרים הנל, דאס איז סעיף ד', דבעינן שיהא האינו יהודי יכול למוכרה. די שיטה האלט אז מ'מוז קענען פארקויפן. כ ו, להוציאם על ידי וכו' במלוה, ומאי גם כן שהלוה אותם לאינו יהודי ושם אותם בדמים כנל, והדמים זקוף עליו במלוה, דאס הייסט ער זאגט אזוי, די ווערד איז ווערט let's say 500 דאלערס, די בהמה ווערט יעצט דיינס, און פון יעצט און ווייטער ביסטו מיך שולדיג 500 דאלער, שבא להוסיף דאף על ידי זה שעשה אותו האינו יהודי אפותיקי לישראל, תו אין לו רשות למוכרה. אויב איך מאך אפותיקי, אין אנדערע ווערטער איך גיי נעמען, איך גיי ווערן באצאלט פון דעם בהמה, קומט אויס די גוי קען גארנישט טון מיט דעם. אפילו הכי שרי, ווייל די ס'הייסט, די אמת איז אז ס'הייסט זיינס, ממילא איז עס מותר. יהרהרהם אצלו, יהרהרהם אצלו, יא, פירוש, אף מי שיניחם ביד הישראל למשכן, שיהיה יכול לפרע מהם, וכשלא יתן המעות עבורם ואחר כך נוטל אותם האינו יהודי ועובר בהם, ועובר בהם, אפילו הכי שרי, דאכתי גוף הבהמה ברשות האינו יהודי היא. ובלבד, האט ער געזאגט זאלסט נישט זאגן מעכשיו היינו, אפילו אם אמר לו, אם לא אתן לך המעות לזמן פרעון יהיה שלך, אויב איך וועל דיך נישט געבן די געלט ווערט די משכון דיינס, כיוון שלא אמר לו מעכשיו יהיה לך, ס'הייסט ער רעדט פון יעצט אויב פון פאר שבת אדער אין שבת, איז לא קנה הישראל למפרע, ווערט נישט די איד'ס צוריקצוועגס זיין די אין שבת, שלא יפרענו אינו יהודי, ואין לו עליהם עתה רק שעבוד בעלמא סך הכל איך נעם א שעבוד פון דעם, ממילא וועט זיין מותר, okay, we'll finish the second half בעזר השם מארגן.